I symleiddio swrd fel ail-isradd 80, dyn ni angen chwilio am ffactor o 80 sydd yn rhif sgwâr mwy nag 1. Nawr, y rhifau sgwâr sydd yn fwy nag 1 yw 2 lluosi 2 sydd yn 4, 3 lluosi 3, 4 lluosi 4 ac yn y blaen. A dyn ni'n chwilio amdan y rhif sgwâr mwyaf sy'n ffitio fewn i 80. Nawr, 80, mae o'n 4 lluosi 20, ond mae o hefyd yn 16 lluosi efo 5. Dyn ni'n dewis y rhif sgwâr mwyaf sy'n ffitio fewn i 80, roedd mae hynna'n mynd i wneud y cyfrifiadau'n haws. A gan fod 80 yn 16 lluosi 5, dyn ni'n gallu hollti ail-isradd 80 fel ail-isradd 16 lluosi ail-isradd 5. A gan fod 16 yn rhif sgwâr, mae ail-isradd 16 yn 4, felly mae hwn yn newid i fod yn 4 lluosi ail-isradd 5, ac yna dyn ni ddim yn sgwennu'r lluosi fan hyn, dyn ni sgwennu fel atab 4 ail-isradd 5.